A mbok i sai me yoña sai, sai i mbok, me me yé mbombok masoki ma njame i ndap bikôkô i ba nsébél le soñ i sôm i timba. Biniigana bi len bi yé inyu timbhe mbadga i man tata wés wada a mbat me. Man tata wés a yé yigye i nsaa, jon a nlo me ipañ A bat me le, I buk i, i buk i pula, i buk i pulasi ini le déjà, déjà, lelaa a nla kobol yo ni hop i nsaa? Inyule ngandak i nyi bé kobol i buk ini ni hop i nsaa. Kii hihéga, man tata wés a mbat me le, lelaa ba nkal ni nsaa le tu es déjà rentré, tu es déjà parti, tu es déjà venu. Inyule ngéda a nka pot hala, ngéda a mbol ha, a yé ba a ha déjà ni pulasi inyu a nyi bé lelaa déjà a nkobla ni hop nsaa. Ndi nyetama bé ngandak, ngandak bon ba nsaa ba nyi bé kaat déjà ni ni hop ni hop i nsaa. A ta bé ndigi déjà le ngandak yés bon ba ngandak bon ba nsaa nano ba nla bé kwel nlôñ wada to nlôñ maa. Bo ki ha buk i pulasi. I ngéda u ha ni, ngéda u nwoñla ni buk i pulasi ikédé hop i nsaa, u yé ôbôs hop i nsaa, u yé ha njaga i minsôa, u yé ha njaga i minsôa. Ndi me nti bé ki to bo njom inyule ngandak i bon ba nsaa i yé mu mbégdé le ba néñés bé i mandap met le nta bona ini ba ba bon ba basaa. Hala a nkônde ni let inyu boñ le u nigil i hop nsaa ngéda bagwal boñ bo ba ba ta bé litén jada, ba nlôl bé litén jada. Bape ba yéga le bagwal ba bo ba ba yé bon ba nsaa, ndi kii bakana ba bi lo ba yééne bés, ba lôg bés, bagwal bap ba bi tjél niiga bon bap nsaa, ba kwélha ndik bo pulasi i ndap. Ba hoñlak le yika wee pot wañga hop. Ba hoñlak le ki hek pék wee lama ndik hek yo ni hop ipe. Hop bé woñ i hek pék, boña nyen a hek pék. Me ntiimba, hop bé woñ i hek pék, boña nyen a hek pék. Hop u mpot ndigi i pék i u nhek. Hop i mpot ndigi, i mpahal ndigi. Jon nyo, nyo i mpahal ndigi i pék i i nhek. Ndi boña nyen a mboñ le a nhek pék. Jon i ba mut nu a yi jam, mut nu a nhek pék, A ta bé ndik mut nu le ki a nyôgôl Pulasi. Bale hek pék i bak ndik ni hop Pulasi, ki basôgôl bés ba bé bé ba yi mam. Me hoñol ki to i ngéda me bé kenek i suklu, a bé le bale malét a ngwel we u nkwel i nsaa, u mbiba. Ndi hala hala a yé ndik ngi yi mam, ngi yi jam nyen a boñ le bagwal bés, batata bés ba boñ i nya bijôñ bi. Ndi len mam ma nhéñha, ngandak i bon ba saa i ntehe mapubi, ba nôgda le bakana ba bilo ba lôk bés. Ba yégsaga bé le ni kwel hop wap inyu tjé mbok yés. Di boñ mbok yé makwo ma yé mbok i nyodak, mbok i kwok, mbok i nyodak. Mbok yé makwo ma yé mbok i kwok, mbok i nyodak. Jon me me ntimbhe mbadga ni mambat me. Me nsômbôl ndugi kal le i buk ni le deja, i buk i pulasi le deja i ta bé ni hop nsaa, i ta bé ni hop nsaa. Ndi inyu ndi inyu kal deja, u nkal hala nyape, nyape. Jon ibale me nsômbôl kal le kii man tata a mbat me. Tu es déjà rentré. Ngéda yé ba kal le nhuu déjà, nhuu déjà. Hala bé, Bale nkala wee ha njaga minsoa. Donc ni hop nsaa u nkala nkala u nkala ki u nkala u yé nhuwage, u yé nhuwage. U yé nhuwag. Donc déjà nyu ka déjà u yoñ verbe u conjuguer yo i participe passé hala a nti we déjà. Tu es déjà rentré u yé nhuwak nhuwak. Donc nhuwak a yé participe passé i huu. Ba me nsômbôl kal le je suis déjà parti me nkal le me yé nkenek me yé nkenek. Nkenek a yé participe passé i ke. Ba me nsômbôl kal le me yé déjà prêt me yé déjà prêt. Me nkal le ki me yé nkôôbak. Ba me nsômbôl kal le je suis déjà prêt à partir. Je suis déjà prêt à partir. Me nkal ki me bebee ni kake. Me bebee ni kake. Jon bale ki ni ni jo sañ le ki ni kwel hop nsaa ngile ni ha njaga minsoa. Ngandak yés pe ngéda ba nka yôgôl nsaa, ba nka kwel nsaa, i pam le ba kééne bo ngéni, be ba yoñ ngéni i hop mpe, ba lôñôl i hop nsaa, ba ha njaga minsoa. Ndi i nsañ mpe, i biniigana bipe, me nti bé Mangéni mo ba hop pulasi lelaa nla nla kal mangéni ma mangéni ma hop pulasi me kal bé me mangéni ma ni hop nsaa inyule ngéni ma nkobo bé yo buk ni buk. Jon a mbok me sai yoñ a sai sai mbok.